كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, куфр бохуш долчу дешан ницкъ бен тӀаьхьакхуьуш вац ша, дин чуьра араволуш хилар, ца хилар, шегара даьллий те аьлла, ца даьлла те аьлла, оцу хӀуманна тӀехь сингаттам лаьцна шен, никахьана сагатдо ша аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Куфралла доккха куфра ду дин чуьра адам арадоккхуш. ТӀаккха дин чуьра ара ца доккхуш дерг ду. Дин чуьра ара ца даккхахь доккха къа ду иза. Делахь а керстаналла бохуш долу хӀума адамна тӀе ца догӀу-кх, кафир ца хуьлу-кх цунах. И куфралла уггар хьалха девзинчул тӀаьхьа адамна ийман хӀун ду хиъча, куфралла хӀун ду хиъча, тӀаккха хуур ма дай, ша куфралла дина хилла, ша ца хилла, масалан, оцу хаттаргахь, хаттар дина волуш волу вешина, и куфралла шена девзича, и муха хуьлуш хилла, масалан, АллахӀ воцчуьнга кхойкхуш, АллахӀ воцчун Ӏибадат деш, муьлхха долуш долу Ӏибадат дакъа АллахӀ воцчун дӀахьовзадеш хилла иза, масалан, и тайпа долуш долу куфралла шен хилла, ца хилла, и куфралла девзинчул тӀаьхьа цунна хуур ду иза. ТӀаккха цо тоба дийр ду цунах. Бакъала а, куфралла даьллехь а цуьнгара, цо бакъала а шена дохко а ваьлла, АллахӀе тоба дича, иншааллахӀ, АллахӀ цуьнан тоба къобалдеш ву. Дала Къуръан чохь пайхамарга боху: «ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, шайн догӀмашна тӀехь дукха къинош летийна хила болуш болчу нахе къинош тар тӀехь совбийлина хилчаьрга, АллахӀа къинхетамо дог ма дилла ала цаьрга, АллахӀа къиношна гечдеш ву хьуна». ТӀаккха АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, массо а къиношна гечдеш ву, куфралла доцучун, и бохург ду, куфралли тӀехь стаг, и куфра а деш, и стаг веллехь а дуьнен чуьра цунах тоба а ца деш, тӀаккха АллахӀ ша цунна гечдеш вац. Амма цо тоба дина дохко иза ваьллехь, цуьнгара куфралла даьллехь а, иза, иншааллахӀ, бусулба ву иза, цул тӀаьхьа тоба дина, дине веанчул тӀаьхьа. Ша шегара даьллачунах дохко ваьлла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду вайн нахана, вайна хаьа, вай мел жахӀлалли чохь хилла ду, жахӀлалли чохь кхиъна, тӀаккха дин ца девзаш, цхьацца нийса доцуш долу хӀуманаш, масалан, лелийна цхьаболчара куфралли долу хӀуманаш леладина, цхьаболчара бидӀат долуш долу хӀуманаш лелийна, дин чуьра аравоккхуш долу барамаш, куфралла ца лелийнарг хуьлу, иштта куфралла лелийнарг хуьлу. Вайна цхьа хала-м хета и, хӀунда аьлча хьо динах кхаьччал тӀаьхьа и тайпа хӀуманаш соьгахь хӀунда хилла те олий, новкъа а догӀу. Делахь ойла йича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша хилла, мушрикаш болуш хилла, пайхамар сахьабаш хилле, уьш бусулба дине бахкале, уьш хилла цхьацца ширкаш тӀехь, масалан. Амма тоба дина, уьш бусулба дине, бусулба дин цара тӀеэцначул тӀаьхьа, уьш хӀара бусулба динана накъостий хилла, бусулба динахьа къонахой хилла, дӀахӀиттина уьш. ТӀаккха адама иза вайна цхьаволчо, ша хилла вац, масалан, иштта хилла вац ша бохуш, шегахь хуушехь шена ша нийса лелла воций, иза къобал ца деш, и шегара хилла долуш долу хӀума лела, иза нийса дац иза. Нийса, эхь доцург хӀун ду? Иза хьо дохко а ваьлла, ахь лелийна долуш долу хӀума дитинехьа, иза Делан къинхетам, АллахӀа бина къинхетам бу цунна, АллахӀана хастам бан безаш. Амма эхь дерг хӀун ду, харцонна тӀехь дӀавахча, ша харцонна тӀехь волуш ша, хӀан-хӀа, ша иштта вац бохуш лелар и ду. Цундела АллахӀа къинхетаме ву шен лайш царний. АллахӀ Дала гечдойла вайгара дийлина долуш долу къиношна. ТӀаккха цундела и никахь долуш долу вопрос уьзза оцу стагана хуур ду, шен дин чуьра аравоккхуш долуш долу куфралла, масалан, долуш, дин чуьра аравоккхуш долу доккха куфралла деш волуш никахь дина хиллехь, и никахь шен калла даьккхича гӀолехь хир ду. Амма иза бусулба а волуш, и бусулба а волуш ша никахь дина далахь, цуьнан и основа, иза, и цуьнан и никахь нийса хилар ду. Цундела и вопрос юха оцу хаттар динчуьнга шега доьрзуш ду иза. Куфралла девзича, цунна хуур ду шегара даьлла долуш долу куфраллин дакъа даьллехь, ца даьллехь, я доккханиг дина ша, жима куфралла дина хила ша аьлла. والله أعلم.